Welina me ke aloha e nā hoahānau mai nā kihi ʻehā o ka honua nei. Uh, aloha kākou, eia nō mākou ka hui kula Kāpaki e ʻākoakoa hou ana uh, no ke aʻo ʻana e pili ana i ke kauoha kahiko. Um, mahalo no ko ʻoukou komo ʻana kou nānā ʻana mai, ko ʻoukou nānā ʻana mai. Um, a mahalo nui i nā hoa i uh, komo mai ma kēia ʻaoʻao, ma ka ʻaoʻao o ka pānela nō hoʻi, uh, e uh, Kēhau, Pōmaikaʻi, Leone, a me Lono. Mahalo iā ʻoukou. Uh, ʻo wau nō hoʻi kēia ʻo Keliʻikanoe Mahi. Um, a naʻu nō e hoʻokele iā kākou i kēia hui ʻana. A, a ʻo ka haʻawina a kākou e nānā ai no ka lā 17 a i ka lā 23 o ʻOkakopa. A e nānā ana kākou i ka haʻawina ma ka puke, ma nā puke ʻo Ieremia a me Kanikau. A na Pōmaikaʻi e aʻo iā kākou, e alakaʻi hoʻi iā kākou ma kēia aʻo ʻana. A I kēia manawa, ma mua o ka hoʻomaka ʻana i ka haʻawina, a mahalo e Leone no kou uh, pule wehe ʻana no kākou. A laila ma hope pono na Pōmaikaʻi e hoʻomaka i ka haʻawina. Mahalo. ʻAe, e pule kākou e ke Akua ka Makua mau loa. Eia nō mākou e ʻākoakoa nei i kēia ahiahi e aʻo e pili ana i nā kāula, um, i kou kaula, mau kaula. Mahalo nui iā ʻoe no kēia wā i hiki ke hui. Mahalo no ke kumu, ʻo ia hoʻi ʻo Pōmaikaʻi, no kona uh, hoʻomākaukau ʻana i haʻawina um, no mākou. Mahalo no kēia, um, kēia mea, ka ʻenehana e hui pū uh, ma o Zoom. Uh, mahalo no nā mea a pau i hāʻawi mai iā mākou. E ʻoluʻolu, e noho pū me mākou i kēia ahiahi i maikaʻi nō a holomua maikaʻi ka haʻawina. A noho pū me nā hoa i hiki ʻole ke hui pū a mālama iā lākou. Mālama nā poʻe, ka poʻe maʻi, nā keiki i maʻi i kēia manawa, i lawa ka ikaika e hoʻoikaika ke kino a i pau ka maʻi. Um, e noho pū me ke kāula, ʻo ia hoʻi ka Pelekikena ʻo Russell M. Nelson i kona alakaʻi a kiaʻi iā mākou. Uh, mahalo hou aku iā Pōmaikaʻi no kona mākaukau e aʻo a e aʻo aku iā mākou. ʻO kēia ko mākou pule e waiho ana ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo. Okay, no laila, um, E komo kākou i ka haʻawina. Um, kēia ka lā 17 i ka 23 o ʻOkakopa ma nā puke o Ieremia a me ke kanikau uh, o Ieremia. Uh, e kālele ana kākou ma kēia mau paukū, um, ʻaʻole e komo ana i ke kanikau um, i kēia lā. Um, ʻae, no laila e komo koke kākou i kēia um, puke o Ieremia ma ka mokuna 30 kūmākahi a me ka mokuna 30 kūmālua. A pili kēia uh, mau mokuna i ka berita hou a mau loa, um, a mau loa aku. Um, ʻo ia hoʻi ka New and Everlasting Covenant. A no laila, e uh, heluhelu ana kākou i kēia mau paukū, a e noʻonoʻo, e ʻimi i um, kēia mau mea. He aha ka berita mau loa? He aha nā ʻōlelo hoʻohiki? So, i loko o kēia mau paukū e hōʻike ana ka Haku uh, i nā ʻōlelo hoʻohiki, um, kāna ʻōlelo. hoʻohiki a um, a laila he aha ka hopena o ia hoʻohiki? A e noʻonoʻo pū i ka waiwai o nā berita. Okay? Um, no laila e hoʻomaka kākou i ka heluhelu. Uh, e Keliʻikanoe, hiki iā ʻoe ke heluhelu uh, i ke ka mokuna 31, a laila um, Kehau, hiki paha iā ʻoe ke heluhelu i ka mokuna 32. Hiki nō. Uh, Ieremia 31, paukū 31 a i ke 34. Aia hoʻi, e hiki mai ana nā lā, wahi a Iēhova, e hana aku ai au i berita hou me ka ʻohana a ʻIseraʻela, a me ka ʻohana a Iuda. ʻAʻole e like ana me ka berita aʻu i hana aku ai me ko lākou poʻe mākua kāne, i ka lā aʻu i lālau aku ai iā lākou ma ka lima, e lawe iā lākou mai ka ʻāina ʻo ʻAigupita mai, ʻo ua berita lā aʻu kā lākou i i uhaʻi ai, iaʻu i noho ai he kāne na lākou, wahi a Iēhova. Akā, ʻo kēia ka berita aʻu i hana ai me ka ʻohana a ʻIseraʻela, Ma hope iho o ia mau lā, wahi a Iēhova, e kau nō wau i koʻu kānāwai ma loko o lākou, a e kākau iho ma ko lākou naʻau, a ʻo wau auaneʻi ko lākou Akua, a ʻo lākou hoʻi koʻu poʻe kānaka. ʻAʻole lākou e aʻo hou aku ʻo kēlā mea kēia mea i kona hoalauna, a ʻo kēlā mea kēia mea i kona hoahānau, e ʻōlelo ana, ʻE ʻike iā Iēhova, no ka mea, e ʻike auaneʻi lākou a pau iaʻu, mai ka mea liʻiliʻi loa o lākou a hiki i ko lākou mea nui loa, wahi a Iēhova, no ka mea, e kala aku auaneʻi au i ko lākou hala, ʻaʻole hoʻi au e hoʻomanaʻo hou aku i ko lākou hewa. Oh, koʻu manawa. Uh, no laila, Ieremia, 32, ma nā paukū 38 a i ke 41. Okay. A e lilo mai lākou i poʻe kānaka noʻu, a ʻo wau auaneʻi ko lākou Akua. A e hāʻawi aku nō au iā lākou i hoʻokahi naʻau, a i hoʻokahi ʻaoʻao, i makaʻu mau lākou iaʻu, i mea e pono ai lākou a me kā lākou poʻe keiki ma hope iho o lākou. A e hana au i berita mau loa me lākou, ʻaʻole hoʻi au e huli aʻe mai o lākou aku, me ka hana iā lākou i ka maikaʻi, a e kau nō au i ka makaʻu iaʻu i loko o ko lākou naʻau, ʻaʻole hoʻi lākou e haʻalele mai iaʻu. E ʻolu, e ʻoliʻoli nō au iā lākou, e hana maikaʻi iā lākou, a e hoʻonoho paʻa iā lākou ma kēia ʻāina me koʻu naʻau a pau a me koʻu ʻuhane a pau. Mahalo nui. ʻAe, no laila, A mai kēlā mau paukū, a he aha ia berita mau loa, mau loa, a he aha kekahi mau mea i helu ʻia um, i loko, nā hoʻohiki i loko o kēia mau paukū a kākou i heluhelu ai? E kala mai iaʻu. Um, he aha nā ʻōlelo hoʻohiki? Uh, ʻo ia hoʻi nā kānāwai a ke Akua e like me kāna, e kanu ana kēia mau kānāwai i loko o ka naʻau o nā poʻe ʻIseraʻela. Ua makemake nō au e hōʻike i kekahi mau manaʻo no kēia mea o ka pelika. E noʻonoʻo kākou no ka pōʻaiapili. Aia nō i loko o ka ʻohana kēia. Yeah, aia nō kēia berita i loko o ka ʻohana a ʻIseraʻela. A. Inahea i hoʻomaka ai kēia pelika? Ma mua loa. Ua heluhelu nō hoʻi mākou i mau puke i loko o ka Paipala Hemolele, a ua hoʻomaka nō me ʻAperahama. ʻAe, me ʻAperahama nō, ʻo ia ka makua kāne o ka pelika, a laila mai ʻAperahama i, a, i ʻIsaʻaka, mai ʻIsaʻaka a Iakopa, mai Iakopa a laila i Mose, ke au iā Mose, a laila ʻo kēia ka wā o nā kāula, kapa ʻia ʻo kēia ka wā o nā poʻe kāula. No laila, ua lilo ka mana kekahi manawa o kēia berita, ʻeā, ka, nā ʻōlelo hoʻohiki no ka mea ua mālama ʻole, ua hoʻolohe ʻole nā poʻe a, nā poʻe ʻIseraʻela. No laila, he aha kēia mea ʻo ka pelika hou a mau loa aku? He pelika hou no ka mea, he wā hou, he au hou kēia i kēlā mau poʻe a ʻIseraʻela. Ua hoʻi hou lākou, me he mea lā ua hoʻi hou lākou i kēia berita. Akā, ʻaʻole i loli, ʻaʻole i loli ka berita. He berita a mau loa aku. No laila, ʻo ka manaʻo ʻelua, ʻo ia hoʻi um, kēia mau lā, aia nō ua hoʻi ho, ua hoʻihoʻi hou ʻia mai kēia mau kānāwai a me ka mana o ka ʻoihana kahuna. A e mālama ʻia ana kēia mau berita i loko o ka ʻekalesia, akā ʻo ka ʻoiaʻiʻo na ke Akua e e hoʻokahua nei, e hoʻokumu nei kēia mau kānāwai i loko o kēia ʻohana. ʻO ka ʻoiaʻiʻo, ma kēia honua nei, ma kēia au nei, ʻo kākou a pau he mau keiki a ke Akua, akā nā poʻe e hoʻolohe ana, e mālama ana i nā kānāwai, ʻo ia nā poʻe uh, perita, ʻo ia nā, nā, nā poʻe mālama perita, nā poʻe e mālama aku i nā kānāwai a ke Akua. No laila, ʻaʻole kākou e, e hoʻokumu, a ʻaʻole kākou e haʻi hōʻike pololei i ke Akua, oh, makemake nō hoʻi wau kēia. Lohe aku wau ma ka ʻōlelo haole, oh, it's a, it's a, it's a two-way um, promise. Covenant. ʻAʻole, ʻaʻole, na ke Akua e hōʻike mai i kona makemake, a no kākou ke kuleana e, e hoʻolohe a mālama, he, he maʻalahi nō. Inā komo ʻoe i ka, i ka hālau, aia nō ka hālau hula, nui nā kumu like ʻole, akā inā komo ʻoe i loko o ka hālau ʻoʻoleʻa, ʻaʻole na ka haumāna e hōʻike i ka makemake i ke kumu. Oh, ʻae, hiki nō ke kūkā kamaʻilio, a hiki nō inā la, inā ʻoe ma kēlā pae, akā, na ke kumu e hōʻike i, i nā kānāwai o ka hālau. ʻEā? No laila, he, he mea hoihoi loa kēia. Um, a he Noʻonoʻo aʻela au no ka ʻoʻoleʻa o nā kānāwai kahiko, o nā akua kahiko, ʻo Kāne, Kanaloa, Lono, a pēlā aku. Ua ʻoʻoleʻa nō. Inā ʻaʻe ʻoe i kēlā kānāwai, he pilikia nō. No laila, i ka lohe ʻana o nā poʻe Hawaiʻi, ko kākou poʻe kūpuna i ka ʻōlelo a ke Akua, Ua ʻike nō hoʻi lākou i ka waiwai o ka mālama ʻana i ka leo o ke Akua, akā ua ʻike pū nō hoʻi lākou i ke aloha nui o kēia Akua, o kēia Akua. A kekahi mau manawa, lohe kākou i ka leo o Iēhova, he ʻoʻoleʻa nō. A inā lohe kākou i ka leo o Iesū, oh, he aloha kona ma laila. Akā, ua like nō a like, ʻo kēia ka ke Akua hoʻokahi. ʻAe, ʻo ia wale nō. He manaʻo koʻu kekahi um, ʻano pili me kā Lono i ʻōlelo ai. Uh, Iaʻu e heluhelu ana i kēlā mau paukū ma Ieremia 32, hōʻike ʻia ka huaʻōlelo o ka makaʻu, ka, um, ka makaʻu o ka poʻe e komo ana ma ko lākou naʻau, a me ka manaʻo, a hiki ke ʻike ka, ka ʻaoʻao o ka makaʻu he uh, weliweli loa, ʻaʻole makemake e, um, e hana pono, e hana pono ʻole. Ka loaʻa kēlā ʻaoʻao kekahi o ka, o ka hōʻihi o ke aloha aku. ma muli o ka makemake ʻole e um, hoʻokaumaha aku i ke Akua, ʻaʻole ʻoe um, e komo ana ka makaʻu e hana hewa ʻole, ʻeā? No laila, um, manaʻo, manaʻo ka kākou, ka poʻe hahai, um, he hōʻihi kēlā i ke Akua a me makaʻu kekahi um, ka, ka makemake e hoʻomau i ka hoʻolohe aku i ke Akua i kāna mau pelika, ka, um, ka hahai aku, ka mālama mau, um, i hiki ke mau aku ma ka ma ke kime lanakila, ma ke kime lanakila, a ʻo ia nō ma ka ʻaoʻao o ke Akua, yeah. No laila, ʻo ia nō. Mahalo. Mahalo. ʻAe, ua hoihoi ka hoʻohana ʻana i kēlā huaʻōlelo ʻo makaʻu. E um, hoʻomaopopo wau iaʻu ma ke kulanui a ua komo mākou i ka walaʻau ʻana e pili ana i kēia a me ke me ka a mea polopeka a ʻōlelo ʻo ia ʻaʻole paha ʻo makaʻu akā ʻo ka wiwo o kēlā ka hana ʻaʻole makaʻu i ka makua akā wiwo nā keiki i ka makua he kēlā loaʻa kēlā ʻaoʻao o makemake e um, hoʻokō ʻeā e like me kona makemake e ʻaʻole makemake e um, e hana hewa ʻeā. So ʻo ia kēlā um, naʻau ʻeā. Um, akā ʻae, hoihoi ka makaʻu, hoʻokomo kau ana ʻo ia i ka makaʻu i loko o mākou, kākou. He manaʻo hou aku ko kekahi? Mahalo wau i kēia mau paukū no ka um, no ka helu ʻia ʻana i nā i nā pōmaikaʻi mai ke Akua mai inā mālama kākou i ko kākou ʻaoʻao, mālama kākou i nā berita a me ko kākou kuleana. Um, A ua walaʻau nā wāhine i kēia lā ma ka papa, ma, ma ka, um, e pili ana i ka mālama ʻana i nā berita. A noʻonoʻo kekahi, uh, noʻonoʻo kekahi, uh, ʻo kēia mau berita he mau a mea um, e ʻaʻole hoʻopilikia ana, akā e, e ʻo kēlā ʻano nohona me he hale paʻahao lā. A, a laila, a, ua hāpai ʻia ka manaʻo, inā mālama ʻia nā berita, um, ʻo ka ʻēkoʻa ka hopena, a ua ua noa kākou, a, a e maopopo kākou e mālama ʻia ana kākou e ke Akua. Um, no laila, mahalo wau ma ka heluhelu ʻana i kēlā mau mea ma nā paukū hope a Kēhau i heluhelu mai ai, um, e like hoʻi me um, ka e lilo lākou i poʻe kānaka noʻu. Maikaʻi loa kēlā, um, a e hāʻawi iā lākou i hoʻokahi naʻau, hoʻokahi ʻaoʻao, um, a laila, ʻo kekahi mea, um, a e kau nō i ka makaʻu iaʻu, ʻaʻole, a e ʻoliʻoli wau, nō wau iā lākou, e hana maikaʻi iā lākou, a e hoʻonoho paʻa iā lākou ma kēia ʻāina me koʻu naʻau a pau a me koʻu ʻuhane a pau. Ho, he pōmaikaʻi, maikaʻi loa kēlā. No laila, mahalo wau i kēlā mau mea. Mahalo. ʻAe, a ʻo kekahi um, pōmaikaʻi i helu ʻia kekahi ma ka mokuna 31, a paukū 34, e kala aua, e kala auaneʻi au i ko lākou hala, ʻaʻole hoʻi au e hoʻomanaʻo hou aku i ko lākou hewa. He pōmaikaʻi nui kēlā, ʻeā. Inā hahai kākou a um, hana i nā mea kūpono, hahai i ka berita, ʻo kekahi hopena, kekahi pōmaikaʻi, ka, um, ka hala ʻana, um, kala mai, ke kala ʻana o ko kākou mau um, hala a ʻaʻole e hoʻomanaʻo hou ʻia. No laila, mahalo wau i kēlā. um, e maikaʻi e hoʻomau kākou. Um, no laila, ua manaʻo wau e hoʻolele i kēia mele. Um, no ka mea, ma kekahi paukū e ʻōlelo ʻia e, e uh, mea, kākau ana ʻo ia i kona inoa ma ko kākou naʻau. Um, a no laila, ʻo ka nīnau, pehea kou naʻau no ka Haku, pehea i kākau ʻia ʻo ia ma kou naʻau? Um, a pili i kēlā, pehea e lilo ai i kona poʻe? No laila, e noʻonoʻo ʻoe i kekahi haʻina no kēia mau nīnau, e nanalu um, ma ka hoʻolohe ʻana i kēia mele, um, a laila ke pau ke mele e kaʻanalike kākou i kekahi manaʻo. Hiki nō? Hiki ke lohe? Jesus is the Son of God. When we pray, Jesus answers our prayers. When I'm mad or sad, he helps me feel better. I love the Savior because he loves me. He knows He loves each one of us, even if we're different. If I saw um, Jesus, the first thing I'll do is say thank you for all the wonderful things you gave us. He sacrificed himself for all of us. I feel my Savior's love when I take the sacrament. Jesus is my friend, and I love him. The Savior is very important because he comforts me and he makes me really happy. 我感觉到我的救主耶稣基督的爱。When I hear songs or think about Jesus, I feel happy and warm inside. Siento el amor de mi Salvador. I want to follow Jesus because he's the perfect example. Even though I can't see my Savior, I still know that he's real. I know that he really cares about people. I am so excited for when I can see Jesus again. The peace of my Savior's love at home helps us so much through these crazy times. If I knew Jesus was coming to my house tomorrow, then I would ask him if I could feel the nail prints in his hands because he died for me. From Jesus, I learned not to be rude or mean. If I met the Savior today, then I would say how much I love him. Jesus helps me feel safe. When I feel the Savior's love, it feels like he's hugging me. Jesus will be, I love him too. When I sing songs about Jesus, it makes me really happy. When I try and be like the Savior and help and serve people, I feel really warm inside. And I hope everybody in the world could be like him. I feel my Savior's love. Okay, mahalo no ka hoʻolohe ʻana uh, me aʻu. Um, pehea, uh, he aha kekahi mau manaʻo i kupu mai ai ma ka nānā ʻana i kēia wikiō a me ka nanalu ʻana um, no pili ana i ka haku, uh, pehea kākou e lilo ai i kona poʻe. Uh, noʻonoʻo wau ke lohe, ke hoʻolohe i ka ʻōlelo a nā keiki kala mai, uh, hauʻoli lākou. Um, kekahi manawa, ʻo ka minamina, ʻaʻale, ua ulu mākou. um, a he mau hopohopo mākou, ʻaʻole like me ke keiki. Um, Akā, ua heluhelu hou wau i um, ka paukū 41 ma ka mokuna 32 um, me ka noʻonoʻo um, iā mākou i lohe i ka leo hauʻoli, ka leo ʻoliʻoli o nā keiki, ʻōlelo ʻia kēlā paukū e ʻoliʻoli nō wau iā lākou, a inā hiki ke, inā nānā i kēia paukū a hoʻololi i nā ʻōlelo, um, ke hui hou mākou, inā koho mākou i kēlā ala, kēlā ala kūpono, ʻaʻole ia, ʻaʻole, ʻaʻole ia e like me ka, ka noho paʻahao. He noho paʻahao inā ʻaʻole mamake ʻoe e pili i ke Akua. ʻO ia, ʻo ia ihola, ʻaʻole hiki ke ʻōlelo aʻe, um, ʻaʻole hiki ke kānalua, ʻaʻole hiki ke, ke he aha ka huaʻōlelo, ke kūkā kamaʻilio me ke Akua, pehea inā hiki ke hana kēia a pēlā aku, ʻaʻole loa. Inā um, aloha nui ʻoe i ke Akua a Iesū, ʻike, ʻike mākou a pau um, ke ola kūpono. A inā noʻonoʻo ʻoe e noho paʻahao ana ʻoe, well, then ʻaʻole paha ʻoe e hahai ana i ka ʻōlelo a ke Akua. Akā nō naʻe, hiki ke hoʻololi nā huaʻōlelo ma kēia paukū 41 inā mamake e hahai. Um, e ʻoliʻoli ke hui hou mākou me Iesū, e ʻoliʻoli nō mākou iā ia. E hana maikaʻi mākou nona, a e mahalo nui mākou i kona paʻa ʻana iā mākou ma kēia ʻāina, ʻo ia hoʻi he ʻāina i hāʻawi wale mai no mākou, i kūkulu ʻia no mākou, um, me um, i loko o kona, kona naʻau a pau a me kona ʻuhane a pau. Ke noho nei mākou i loko o kona um, naʻau a me kona ʻuhane hemolele, kona ʻuhane aloha. No laila, e ʻoliʻoli, ʻōlelo ʻo ke Akua e ʻoliʻoli nō ʻo ia, um, akā nō naʻe e ʻoliʻoli nō mākou um, no nā mea āna i hāʻawi mai iā mākou, a inā e hana maikaʻi nona, ʻaʻole, ʻoiai ua hana maikaʻi ʻo ia no mākou. ʻO ia koʻu manaʻo i koʻu noʻonoʻo ʻana i pili ana i kēlā paukū. Mahalo. Uh, he manaʻo koʻu. Um, noʻonoʻo aʻela au no nā poʻe kumu aʻu i, i kamaʻāina ai. Uh, ʻike kākou, ʻike anei kākou i ka ʻokoʻa ma waena o ke kumu ʻoʻoleʻa me ke kumu ʻaʻaka, ke kumu ʻaʻaka me ke kumu ʻoʻoleʻa. Uh, Kuʻu kupuna wahine, ʻōlelo mai ʻo ia, hoʻokahi wale nō manawa i paʻi ʻia ai kona ʻelem e kona makuakāne. Aia nō lākou ma ka pākaukau, a mea mai ka ke kaikamahine, ʻaʻole au makemake e ʻai i kēia. Lawe ʻia kēlā kaikamahine ma ka lua, a paʻi ʻia. Hoʻonoho ʻia ʻoe ma ke pākaukau, e ʻai ʻoe e ʻai ʻoe a māʻona. No laila, ʻōlelo mai kuʻu kupuna wahine, nui kona aloha i kona makuakāne. ʻAʻole hiki iā ia ke poina. Ua ola kuʻu tūtū wahine a hiki hoʻokahi haneli ʻehā makahiki. Mea mai ʻo ia, Hā, nui kuʻu haʻo ʻana i kuʻu makuakāne. Ua ʻoʻoleʻa ʻo ia iaʻu. Mea mai ʻo ia, oh, ua palupalu koʻu makuahine. ʻAʻole nui koʻu haʻo ʻana i koʻu makuahine. Haʻo wau i koʻu makuakāne. A noʻonoʻo aʻela au no kekahi kumu, ʻaʻole au i komo maoli i kona hālau, akā, ua hele au me ʻAnakē Kela i kona hālau, ʻo ia hoʻi ʻo Brian Eselu, a noho wau ma ka ʻaoʻao o kēia kumu, ua hele a kamaʻāina. Nui kuʻu aloha, nui kuʻu hoʻohihi, a kala mai, ho, ho, hōʻihi, ʻaʻole hoʻohihi, hōʻihi iā ia. A i kekahi manawa, ua hele a huhū. Hele ʻo ia a huhū, Lono. ʻAʻole, mamake ʻoukou e lohe i ka moʻolelo. Ua pau ke kula, noi ʻia wau e ʻAnakē Kela. E Lono, ke hele mai nei ʻo, ʻo Brian i Hauʻula, i Lāʻie no kekahi ʻaha. Hele mai e ʻai kā, e ʻai kākou ma mua o kona haʻalele ʻana. Hele, hele, hele mākou i, um, i ka hale ʻaina, a i kona moʻolelo ʻana, haʻi aku ʻo ia, oh, ʻaʻole, ʻaʻole nō hoʻokena kēlā ʻanakē no Hōnaunau. ʻAʻole kēlā he mea maikaʻi. ʻAʻole maikaʻi kuʻu ka hoʻopololei ʻana i ke kumu. No laila, mea mai ʻo ia, oh, e Lono, e lawe mai ka ʻukulele. No laila, hoʻomaka ʻo ia e hīmeni, a ma hiki nā poʻe a pau ke lohe aku i kona leo kiʻekiʻe, a laila, hoʻopiʻi aʻe ʻo ia i ka ʻanuʻu. A mea mai ʻo ia, Lono, hīmeni. Hīmeni aku wau, ʻaʻole i maikaʻi. Hoʻopiʻi hou aʻe ʻo ia, a hoʻopuka ʻo ia i kona leo me ka nani loa, eh? Hoʻomaka ka poʻe e paʻipaʻi lima no kumu. A ua hoʻohilahila ʻia au e ke kumu. Hala kekahi mau mahina, a laila hele aku wau i ka hoʻolewa a ʻAnakē Genoa Keawe. And aia nō ʻo Kumu ma laila, Kumu O'Brien. A laila, nui ʻino nā poʻe, lehulehu nā poʻe i hele i kēlā hoʻolewa ma hope he pāʻina. No laila, hele aku wau, kiʻi aku wau i ka ʻōpala, nā pā, hoʻokomo i loko o ke kini ʻōpala. A hiki iaʻu ke ʻike Aia nō ʻo Kumu O'Brien ke nānā mai nei, ke ʻike lihi mai nei ʻo ia iaʻu, kaʻu hana a pau. Kāhea aku, kāhea mai ʻo ia, e Lono, hele mai, auē, pehea ʻoe e Lono? No laila, ua ʻoluʻolu kona naʻau. A ma ia manawa mai a hiki i kona kona pau ʻana, ʻaʻole wau i hoʻopololei i kaʻu kumu. Ua hoʻolohe aku wau i nā mea a pau āna i ʻōlelo mai ai. ʻAʻole hiki iaʻu ke poina i kēlā kumu, no ka mea nui kona ʻoʻoleʻa a nui kona aloha ma laila. A heluhelu aku wau i kēia paukū, paukū ʻekahi o Mokuna 95 o Nā Berita a me nā Kauoha. ʻŌlelo ʻia, he ʻoiaʻiʻo, penei, penei wahi a ka Haku iā ʻoukou, ka poʻe aʻu i aloha ai. A ʻo ka poʻe aʻu i aloha ai, kaʻu nō hoʻi ia e aʻo ikaika ai, i kala ʻia ai ko lākou mau hewa no ka mea, me ke aʻo ikaika ʻana e hoʻomākaukau au i ala no ko lākou hoʻopakele ʻia ʻana ma nā mea a pau, mai ka hoʻowalewale aʻe, a ua aloha au iā, iā ʻoukou. No laila, ʻo ka, ʻo ka, ʻo ke aʻo ikaika a ke Akua, ke aʻo ikaika a ke kumu, kaʻu e mahalo aku nei no ka mea, ʻo ia ke kahua a lilo, lilo i hilinaʻi, hilinaʻi au i ke Akua, a na ke Akua e hilinaʻi mai iaʻu no ka mea, ua aʻo ikaika ʻia au, ua aʻo ikaika ʻia au a paʻa ke kahua, hiki i ke Akua ke hilinaʻi mai iaʻu. E mālama aku au i kāna mau kauoha, kāna mau kānāwai. Uh, ma laila nō ka pilina aloha aʻu i ke Akua, ʻaʻole kēia he mea pāʻani. Uh, no laila, ʻo ia kuʻu naʻau uh, no ka Haku. Mahalo. Uh, kekahi hou aku inā ʻaʻole. No ka nīnau ʻelua, ua noʻonoʻo wau no um, uh, ko kākou komo ʻana ma kekahi kime uh, a i ʻole ma kekahi kula. Uh, inā hele i kekahi kula, makemake e hōʻike i kou haʻaheo no ia kula me ka lole a uh, a hōʻike aku i ka poʻe uh, i kou haʻaheo me kou aloha no ia mea, a pēlā nō no nā kime, a hoʻōho no ke, no, no ke kime, a pēlā wale aku no laila. Ke noʻonoʻo nei wau um, a pehea e lilo ai i kona poʻe um, a inā noʻonoʻo kākou me kēlā, a kohu kime kēia, a haʻaheo kākou, ʻaʻole ʻo ka haʻaheo kūpono ʻole, akā ʻo ka haʻaheo kūpono me ka haʻahaʻa, um, me ke aloha, e, e, um, a e hōʻike aku i ka poʻe, a no laila noʻonoʻo wau, pehea e hōʻike ai, ʻaʻole paha Well, hiki ma, ma o ka lole, um, akā, a ke, ke noʻonoʻo nei wau me ke ʻano o ko kākou, me ko kākou lawena, me kā kākou lawena. ʻEā, no laila, um, pehea, pēlā paha kākou e lilo ai i, well, pehea e lilo ai i kona poʻe me ka hana kūpono a me ka mālama ʻana i nā berita, akā, hiki nō iā kākou ke hōʻike aku i ka poʻe ʻē aʻe i kēlā aloha me, me kā kākou lawena iā lākou kekahi. No laila, ʻae. Mahalo. ʻAe kākoʻo. Um, like me kēlā manaʻo ʻeā ʻo e lilo kākou i keiki, ʻeā, kēlā ʻano lawena, kēlā naʻau keiki, ʻeā, ka haʻahaʻa, ka um, kēlā ʻano um, aloha i ke akua. Um, ʻae, no laila, maikaʻi, pili nō kēlā i kēia wikiō kekahi. Um, ʻae, mahalo nui. Um, Mahalo nui no kēia mau manaʻo i hāpai ʻia um, a no ka, ka um, ke komo ʻana o ke Akua me Iesū i loko o ko kākou naʻau um, a ko kākou lilo ʻana i kona poʻe ma o kā kākou hana um, um, ʻae, nā mea a pau, ʻeā, nā, nā hana a pau a kākou. Um, no laila, mahalo nui no kēia mau manaʻo, a ʻo ia, no, ʻo ia wale nō no kēia lā. A no laila, ʻae, mahalo. Mahalo nui iā ʻoe e Pōmaikaʻi no kou uh, hoʻomākaukau nui ʻana uh, i ia haʻawina no mākou a, a mahalo i e nā hoa no ko ʻoukou um, komo ʻana me ka hāpai ʻana i nā manaʻo kekahi. A no laila, um, e Kēhau, he noi kaʻu iā ʻoe e, e pule no ka panina o kēia hui ʻana ke ʻoluʻolu. Mahalo nui. E pule kākou, ʻauhea ʻoe ke Akua mana loa, ma nā lani kiʻekiʻe, eia nō mākou, kekahi o kāu mau keiki hiwahiwa e ʻākoakoa ana ma nei hālāwai, a me ka mahalo nui a me ke aloha nui iā ʻoe ka mua, a pēia pū me ka mahalo nui i um, ka haʻawina i aʻo ʻia ai e Pōmaikaʻi, mahalo i nā manaʻo i hāpai ʻia ai e ka poʻe, a pēia pū me ka hoʻolohe ʻana o kēia haʻawina e ka poʻe lehulehu. A nāu nō e noho mau me mākou a ma ka ma ke koena o kēia lā e hoʻāʻo mākou e hana pono i ma nā hana e hana ʻia ana e noʻonoʻo mau a pehea lā kā kākou lawena inā ʻaʻole mākou i mua ou, inā aia nō mākou i mua ou, pehea ana ko mākou um, ʻano um, ma nā pōʻaiapili a pau. Aloha nui mākou iā ʻoe i ko mākou ʻohana kekahi a me nā hoa pū. Aloha nui iā ʻoe ke Akua a ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa e waiho ʻia ana ma ka inoa o Iesu Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui e nā hoa a hui hou kākou. Aloha. A hui hou.